Agellid d bu taluft. Tagi ɣef yiwen uɛerḍi, ikkes-as tamurt-is yiwen. Yiwen n lmes'ul akkenni, zik-nni la d-qqaren. Yiwen wass deg uɛerḍi-ya, iruḥ inurzi sselṭan. Akken yewweḍ ɣer dinna, yenna-as: "A tin i yi-yeḍran. Tura tebɣiḍ ad k-d-iniɣ d taluft amek tella, neɣ d lmeɛna ad k-tt-id-awiɣ, teẓreḍ ma d lḥeqq waya." Inṭeq ugellid, yenna-as: "Awi-yaɣ-tt-id inzihi." Awal yebdu-t uterras, yenna: "Ṣelli ɣef nnbi." Deg uqcic-nni amecṭuḥ, imi ara t-isluɣ yiwen, ɣer yemma-s mi ad iruḥ, ur ittruḥ s anga nniḍen. Ittiɣil ala nettat i izemren ad terr fell-as, ɣef mmi-s la tettmettat, turu am medden d tasa-s. Simi ara yemd acemma, s kra ara t-yaɣen irkelli, ur tufiḍ sani tterra, i baba-s ay yettcetki. Arma d asmi ara yeɛteq, yaweḍ-d argaz dayenni, yan wa ara s-d-yaɣen lḥeqq ar ddula iɣer ittcetki. Ma di ur d as-tuɣ lza, ur yeswaḥ tefka afus deg-s, yeɛni ar bab lqedra, Rebbi ulac sennig-s. Tura ay agellid ihi, nekk iḍra-yi di lbaṭel, ur t-ikkis yiwen fell-i, ala kečč i s-izemren. Ma ur iyi-tuɣeḍ ara lḥeqq, ad rjuɣ Rebbi i ɣ-d-ifkan, d zzit-nni ur nɛerreq i tt-issifriren ɣef waman. Ruḥ ad truḥeḍ s axxam-ik, yenna-as ugellid tegneḍ, ur k-n-tuɣal tmurt-ik, ha-t-a udem-iw tessusfeḍ. Yazen ugellid imiren, yenna-as ad s-yerr tamurt-is, yernu yestixer-it diɣen, yerr winna deg umḍiq-is. Tamɛayt-iw fell-am nṭeq, awal ineqq yessidir, ddul ur nebni ɣef lḥeqq, leqrar-ines d agadir.